sosa sosa nikomera gukumbuye ndira nk'umwana avutse cry cry for you birambako gukumbuye beguzoza ryari kubona nguma ndara amajoro nkabura itiro ndakwiyumvira aho ndi hose nkavuga wewe sinsibe kukurota iye warandoze uko niyumva niko wiyumva iye ndiko nsara uko mbibona nikubibona sadness niyo mudu yanje sadness niyo mudu yanje marura masahani minota sindambigwa imisina metibi isigaye nibyo byinshi ndaheruka narigeze kubona yasinye muri rebo ya LOLILO Simba ariko nta gikorwa na kimwe twigeze tubona eske byo bavyagenze gute ubundi bwo yoza tukavuga ati twandike cyangwa kapela cyangwa iki bagashira jiri ari down sana maybe onsumvye ibindi ariko atari talent. Bonjour et bon après-midi mesdames et messieurs, je pense que vous allez bien. Moi si je vais bien, c'est Link Arlene Alou comme d'habitude Miss Mofsel Gwamenye msumena maso yinyana. Tubibutse yuko muri Alou photography dufise amafoto meza cyane tukagira na clip video meza gose atayigomwe ahubwo uyifuza welcome harakanimero kari ngaho umunsi niho uzoca turonderera. So twangira tutumirira aba kuri bashasha babandanye baza kuri YouTube channel Link Arlene Alou sivyo kugira ngo mugire s'abonner partage share no kubindi ku ma comment menshi welcome nk'amafise umutumire adasanzwe reka mbanze ndamwakira namahoro shaka namahoro mumeze neza cyane uraberewe thank you uraberewe vraiment kubera ku mutwe gushika ku maguru so merci beaucoup Asley umeze neza so jameze bien ndashima nkuko ubibona nakirapfa okay bon uba wambariye nk'amafaranga ngaho uri kuragerageza kwirawa just ni bimenye ujeje kunyambika bitwa Tony Mboga saba kama naje kuterekeye kwambara buri kintu cyose yapo then wamenya ati be nuko biguzukunda bigurira wow vraiment ko uri umuntu arabizi antuka ni inzobere okay bon ASLION tumuze nk'umuririmbyi tumaze kumubona mu bintu byinshi mbega ASLION ni umuntu mu rugendo rwiwe rw'umuziki ni igiki yahuye naco so icyo nagemura naco n'abantu parce que toujours umuziki uduza n'abantu struggle struggle ku mungu nitigira zibura niyo no kubakobwa cyane ku bahungu mwebwe muba muzi ati then ejo tuzobona abagabo bazomenya ibyacu byose ariko twe dukura tuzi ko byose biba biri ku mutwe wacu okay usindi muzinga kuva ugitangura entre à 16 17 maybe ni nyinshi ASLION ndaheruka narigeze kubona yasinye muri rebo ya LOLILO Simba ariko nta gikorwa na kimwe twigeze tubona eske byo bavyagenze gute odoha idonido so tuvuze ko atagikorwa na kimwe twigeze tubona just tuba turengeje oya basi nta gikorwa nyene kirenze twari twigeze tubona ko ajya umuntu ayanza gusinyisha tuba twiteguriye vraiment ibikorwa nyene nawe urabyumva n'ukuri ikibazo nuko ivyo dupanga tujura atari ivyo bibasi no muri Simba Gang narakoze ama indirimbo ndakora videos na media tours tatigwe na management bigano runaka vyatigwe na management and then maybe aho twageze canga aho yagejeje niho nawe yarageze maybe okay
est-ce que mukuvana ntibwo mwarashwanye not nobu ni inshuti yanje nome turahura tukayaga yap kuko akenshi iyo umustar yigeze gusinya nko muri rebo kanaka bigashika akahaheba akenshi haba hari beef mbe nta beef biri hagati yawe na Lolilo no turi nka famille ya niwe muntu ushaka kubwira ati mfasha iki akakimfasha ya okay hari indirimbo yigeze gukundwa cyane mode ya iyo ndirimbo yarakunzwe gose cyane ku bakobwa bagashira ku dustatu bagashira kuki barayikunze gose yarakunzwe cyane bon since inspiration y'iyo ndirimbo yavuye so kenshi ndi umuntu nkunda kuririmba ibintu mbayemo cyangwa just uburyo niyumvamo cyangwa uburyo ndi kwiyumva nyene ukuntu then rero icyo gihe nari nkumbuye vraiment nari ndamukumbuye vyataje nkumbuye icyana canje ndavuga ati wow nice ndavuga ati reka nandike nsanga nyene nagoye muri moto ndi kuvuga uko niyumva cyangwa uko nifata mugenda mukumbuye like uduha ka kapela gatoya kundiribya iyo moto nyene cyane sosa nikomera gukumbuye ndira nk'umwa navutse cry for you birambako gukumbuye begutotagari kubona nguma ndara amajoro nkabura itiro ndakwiyumvira aho ndi hose nkavuga wewe sinsibe kukurota warandote uko niyumva niko wiyumva ndi konsara uko mbibona nikubibona sadness niyo mudu yanje sadness niyo mudu yanje marura masahani minota sindambigwa imisina metibi isigaye nibyo byinshi c'est bon indirimbo moods vraiment nukuri yarakunzwe cyane hakaba hari iyindi ndirimbo shasha Illuminati iri mu EP nshasha meruka gushira hanze so buri wese ashobora kuja kuri YouTube akayiraba ni sema ya EP iri mu indirimbo zishika nk'umunani uko Illuminati nayo nyene iraryoshe merci beaucoup iraryoshe vraiment nayo nyene ducishirize ko gatoyi hama tubandaye ani kana visarari kiwa nasukumandinga Illuminati just iragoye gukora kapera denta ariko rayumviriza amabaje baritabira ndabwira gusa muri Paris indirimbo just romantic just buri muntu wese ashobora kwisangamo bon be ubu gushikisa uri muri lab ndi muri lebo ibikorwa byose gukora EP nani evenement na ASLION buri kintu cyose nagikoze ni projet ziri gukorwa na lebo n'izindi zizokurikira mbega kuva uvuye muri lebo ya Simba umaze kuja muri lebo zingahe inyuma yawe yiwe so nyuma yaho n'indi lebo nari bwajemo indi lebo nasubiye kujamo iyi niyo yakurikiye iyi nyine gisigura ko atari umusore w'inzalelezi ni umusore just ari focusinga ku kintu runaka cyangwa indoto runaka ego ndakunda abantu just usanga abona imbere atabonera aha gusa abona hari kuko hariho abantu bacika intege bivanye n'amadeception baba baraciyemo ku masirago ubundi bw'ikosa rya mbere kuvuga ati ngo ndabivuyemo ca birandambiye sinzi ngo ko vyatevye ivyo ni ibintu bimwe umuntu yafise ariko araja adashobora kwiyumvira canke no gutaka isegonda yumvira ati ngo mbe ko bitarashika canke ngo ko vyatevye ngo ko bindambiye iryo jambo ntabwo ryo muvamo
ntibiryoshe d'ailleurs parce que kuko inaho naho mwaravanye mwarakoranye sivyo kuvuga ko lebo mwigeze gukorana cyangwa kugufasha ari abana babiri bato ubundi bwose ubiheba ucukora iki ucukora iki umbuca usanga ni bya bindi nyene ubatse izindi imyaka n'imyaka ariko kwira ngo byativye hari hasigaye igihe gito ingugire ngo urabivuyemo atari banga ubu uri muri lebo yandi ni lebo yitwa agence agence ijeje gufasha ijeje kugira gufasha impano just mu bintu by'impano mu buzi cyangwa like nta n'umuntu wese afite impano ashobora kwisanga maybe akabona ubufasha iyo ari yo yose cyane mu muziki cyane mu muziki mbega ntabandi bastar baba bari muri iyo lebo muri kumwe so barahari bafashwa tu ariko kuri aba bamaze sinzi nta uhari abaraca inzira irenze ariko arahiganwa ama legends bazoza vuba nta uhari ari muri iyo lebo ari mu bariko barahiganwa mu ba legends bari mu kuza ni nyene ubundi bwo mfise contre ya lebo twizere yuko muri lebo ni agence ni ASLION ngo twiteze yuko nawe uca abo muri legends byose bizoba parce que birashoboka kandi uratskuririmba thank you great kuko jero ndakunda guha ko haje abantu parce que hari byinshi uba kugira ego umuntu kugira arinda guhitamo nuko barakubemunyemwo ikintu sivyo mbega ni ryari uriyumvira kuvuga ati jewe nzokubaka lebo wanje nikiraza mu mutwe n'umunsi warimwe so ubundi bwo ni bimwe mu ndoto kuba nofasha cyangwa nkazogira ikintu nkoze mu gihugu ku buryo deja izina nubatse igihe kirekire rito kwibagirana vyoroshe parce que urana gukora umuziki hariho igihe ugeramo biva n'ibibazo bya famille ibibazo by'imyaka ibibazo vy'iki ukaba utagishoboye guhangana bamaze ko muri jeune deja usubiye kandi kuja mu competition n'abana deja bakuze bashaka kuba nkawe bashaka kurimba nkawe just ico ni ikintu nifuza ariko business umuziki no yivamo kandi barawutangura bon ndababwize la vérité umuziki akenshi ni nk'urumogi iyo utanguye kunywa urumogi ntuheba ufumuzira honja rimwe ni nk'umuziki rero basi ni nkakuryaye umuntu ni nkakuryaye umuntu akubwira ati ntuzongere gushaka umugore uri umugabo ni ibintu nyene ugira ukisangamo byacu nuko n'umwanya wo kuri dusubiye inyuma gato inspiration ya Illuminati yavuye so nagiye kuraba kenshi umuntu yateye imbere yashitse ku ndoto ziwe cange uzomva ngo maybe ngo yaroze ngo yiyunze na Illuminati cange kibagira yuko tujuru ukoze cane umusaruro ubona rero tusanga mbere n'abari kwavuga ngo naba Illuminati ni bamwe mu bantu bakora cane rero rica nacu uri kurakora ari kuri kushaka kuba nkawe ntuzi amasaha yo 28 ibya yakoramo ntuzi ateske ku munsi abafise gahunda zingana gute kugira ngo ashikire ijya ndoto yiwe ora ryamye urapoesheje we gusa wicavuga ati ngo shaka kuba nkanaka ngo ariko ngo naka ngo ngira ngo yararoze ngo no Illuminati nico nabikuyeko okay mbega woba warifuje kumera nka Diamond parce que Diamond ari mu bantu bavugwa yuko ari mu Illuminati nawe nyene woba warifuje kumera nka Diamond in my life sindigira nifuza kuba undi muntu just ivyo nokora vyose mbashaka kuba jewe parce que Diamond uko ari ni ko ari nyene strategy uburyo yaduzemo nibiki niwe nyene siyo strategy je no dugamo canke opportunity nduze sinoba nka Diamond ubundi nituririmba kumwe nitwambara kumwe nidusa ni urumva nakintu kimwe duriyeko wo murenga etayo ko uri mu Burundi kamera sino urumva
wowe ivyakora wow ya fise ni mysteri wanje se buri kintu ciwanje nta nukandenze deje ego ya ntakurenze wapi big up sad ndakunda umuntu yemera yizi ubwiwe ya ubundi bwo yoza tukavuga ati twandike canga kapela canga ikibagashira jiri ari down sana ya maybe onsumvye ibindi ariko atari talent canga okay bon dufate nk'ubu aha mu Burundi nuwahe muririmbyi yigeze kuba akwespira so nkiri mutoyi vraiment sinobesha naramviriza indirimbo za Fizo surtout zijya ndirimbo agenda asubiramo z'abantu ba kera kubera ko kenshi ndakunda kumviriza text ikindi kintu gikunda kuntwara cyane cange ni melodies uburyo umuntu atwara indirimbo kono gusa buri muntu wese yakoze indirimbo ifise melody nziza ifise amajambo meza ifise ikinaramwumvirije kandi aranyaspiye cyane aba mwebwe mwaje ubu sivyo mwe muri ko murazi ubu muziki mwaravye kera Big Fizzo ariko apa ivyo benshi ari indirimbo ubundi bwo nga mu Burundi aba legend ufise tutabisha ni Fizzo hamwe na Lolilo n'abantu babiri ku muntu yakuza akunda umuziki akurikirana umuziki cyane yaripfuje kugira yarabarabiye kubaramaye kuhaje hari ikintu runaka bamuremyemo ku muziki wo mu Burundi okay mwebwe mwavutse inyuma just iyi generation yiwanyu sivyo muvuga yuko mwarabiye akenshi umuziki kuri Big Fizzo na Lolilo sivyo ubundi bwo kubera ko uburyo bakora urabona iyo umuntu ari ateye intambwe imbere yawe ukuntu ari akaba nabikora neza ari ukuntu zijya ndirimbo ziwe kurya kunabikora bibatashe mu mutwe wawe bigatuma wumva nawo bikora cange okay ubu umuririmbyi twavuga yuko burabira ko ninde parce que ubu Big Fizzo tubona umengo ibereye muri comedy sivyo Lolilo wewe nti abubu bariko baranavuka bazokura batazi Lolilo ninde ari bazokumva amateka yiwe ariko kubera atabikorwa byiwe bariko barabona bazomurabirako eske bazorabira kuri inde so part ngira ngo bazorabira kuri twebwe kubera ko jewe nawe nta muririmbyi n'umwe anyespira baho nta muririmbyi n'umwe urumva ndaba nkavuga ati ngo ndashaka kugira ngo cyangwa ngo akora indirimbo mvuga ati ngo ndashaka gukora indirimbo nk'iyi cyangwa iki hapana parce que amapa ntandiri urumva nabo ahubwo bazonyiinspira sinigera nipfuza kuba nk'undi rana maybe kera narabo umuririmbyi cyangwa narabo nivyo ndimo ngo ndabifate nk'akazi naravuga ati arabikora neza nkavuga ariko kuva ariko kazi kanje nanje je ndiraba gusa uretse gusa ko ndabumviriza ndashobora kumviriza wakoze indirimbo aryoshye kweri ndashobora kuyumviriza nkumva kiryoshye nkavuga ati yabikoze nuwehe muririmbyi ubona mu bariko baraza aba muri generation yiwanyu sivyo ariko arakora neza apart yiwawe ko ndazi ko kushira ko wewe gukora uri kurakora kandi nawe uri mu gikorwa ikibazo rero ni wahe ubona basi ko muri ko murahangana ikibazo vraiment nuko navyitaye nta nubona muri competition basi just gutora telefone ngo ngaja Facebook Instagram ngo ndiko ndaraba ngo naka ya postingi iki ngo naka ngo yakoze iki cange vraiment uwo mwanya nawe mfise ariko uwo mwanya nawe mfise kiretse gusa urumva no kwiyumvira none uvuga ati ndumva no korana nanaka ariko muri uno mwanya ntabwo biranzamo ngo numve no korana nanaka mbega ibi bintu biharawe byuko biravumye cyane kuko tumaze iminsi tubibona ibi bintu biharawe yuko ubona umuririmbyi akorera challenge uwundi muririmbyi ku ndirimbo nshasha kandi nawe aba afise indirimbo nshasha ubivuze ku iki
so maybe sinzi imigendanire baba bafise canke rega abantu ntiduteye kumwe n'ubu yenda ari umuririmbyi usanga ari ku stati y'uwundi nyene ari kuraba ati ngo mbega ngo reka ndabe ibyo yapostinze naka ngo reka ndabe ibyo naka yakoze ariko nkaje umwanya nawo mfise vraiment no bandi ko ndatumwa apa ya wokora challenge y'undi mustar yabinsabye no ikora yabigusabye canke nyene yayikoze nkayikunda nyene nkumva nyene bana nayikunze then ndashobora kubikora. None ni gute umuririmbyi ashobora kwiyumvira gukora challenge y'undi mustar y'undi muririmbyi mugenzi we kandi mu gihe tuzi ko bari muri competition parce que kuririmba ni competition tubizi ko ari competition ariko amapaje na si competition wapi je nkora nka jewe hama ibikorwa byanje nkabishikiriza abafana ubundi nabagakora ivyiwe hama nawe akabishikiriza abafana hama abafana bakajisha bakakira te bakagira bivanye nabo vyashikiye uko bangana urumva rero je sinoja kugira sinoja gukompetinga n'undi muririmbyi antake siwaza kujisha akazi kanje n'umufana aje n'umufana muri uwo mwanya urumva ngiye mu competition n'undi muririmbyi byo babisa nkaho je ndi kumufana wiwe ndi kubona urumva no bandi bamuririmbyi just ntishoboreye ndi kubona ko yandenze ngira jalousie urumva ndi kuvuga ati ngwajya ari ngwira foko ndamukura no sije namukura n'abafana be abafana bafata gute wewe so abafana ndafata nk'itunga ryanje nyene parce que niryo tunga afise uzima mudakwaje kibazo parce que hari abantu bamwe badaha agaciro abafana ubundi bwo jako nicarana n'umustari no kwicarana n'umufana hako je n'umwanya wanje ndi gucata n'umuntu turi mu competition iki no uwo mwanya no fata ndiko ndafata n'umufana parce que umufana we yoja muri garaba jama kavuga ati mana amevugana na kuzikara umwana mwiza vraiment nafise n'indirimbo runaka ibana yanyishu aja kugutapa wakana gukorera muga umustar na uwo muvugana gute ntazobona ishizo namugira ati ASLION ageta kuya ati ASLION ucya sinda namuzi niyo bakuzi kimaze kubaho ngo umaze guhura n'umustar ashaka kwamwandikira wundi mu bandi akakubwira ko atakuzi so ubundi bwo je mbwiye ko tukutanzi nona kwidondora nkakubwira ngo ndi naka bashaka avuga ati sindakuzi nkabati sinarinzi ko utanzi cyangwa ugasanga nyene nanzi hari igihe abantu babikora mu gihe baba bakuzi urumva nabo bafite izo mpamvu ziwe nyene ariko barakabazo runaka ndabikuze cyane just ugasanga nk'ubu unye nk'umustar sivyo aritoyewe arakwandikiye aragusabye collab nuwahe mustar wokwemerera guha collab so umustar wese ashoboye abizi ansabye ko dukorana woha collab umustar uwahe ndiko mvuga umustari wese yaba umustari yaba utari umustar ariko akaba afise impano akanyitura nkabona ko ariyo possibility uko twokorana ubundi bwo je ntabwo novuga ati ngo naka ngo ntitwokorana collab ngo cyangwa uwo ari we wese twokorana akazi hamaro nkabona yuko ebana nkabona ko izo possibility zo kuzikora bimeze byo biri amboneta fresh management tikayaga neza bigakunda sawa je twokora mbega mu bastar n'indari inshuti yawe n'indari mugenzi wawe cyane so rana umuntu mu bastar mugenzi tuvugana kenshi cange ni time ni LOLILO ni mu bastar bose niyo muntu basi ari proche dushobora kuvugana ni time wo buri muri babastar bafise utugwi no ubundi bwo je ndi no master vraiment badakunda kubonekana bandi busy to DJ nyene sinzi ko ari kwigunga canga ariko ahantu mbona katakamaro amfitiye canga atakintu runaka ntafite ata gahunda ndafise ntabwo mora ndahaca amasho kuri wewe ni iki so amasho kuri jewe ni experience then kwiga uburyo indirimbo zawe zishika mu bantu uburyo bazakira nibikiya mukivaliwa ukamenya icabuze canke igikenewe basi umaze gukora show zingana mbona uvuga ko atari nyinshi ariko show maze gukora ku giti ciwanje zibiri uri kumwe n'abandi imwe nayikoze ndi kumwe na LOLILO hari kera ariko na icugena nubwo nari bwaje no muri Simba Gang
iyindi nayo ni evenement Tiramana ASLION ariko nani ari nka show parce que kwinjira ni ari amafaranga ari lancement ya iyo evenement ya Tiramana ASLION izohora iba isubirizwa izora yisubiriza okay but for next ndashaka kuzifata nka show show wiheruka ryari gutumigwa muri show biheruka ryari gutumigwa muri show maybe ashobora kuba yitse nk'umwaka maybe ku muntu tuzi yuko aririmba nka wewe kandi ashoboye wayi batiyumvira kugutumira muri show ntivyaba biva kuri management yawe no ubundi bwo show nyinshi mu Burundi turabizi nivyandi ubushabuza umva ati ngo tukadufasha ngo cabona ngo to gushira ko kuri affiche ngo kagiro usanga amafaranga ariko aragupropose ntabwo arimo na déplacement yawe na staff yawe ntabwo ari iki urumva muri uwo mwanya ni kintu ca show ucubanza kwanza kandi before yo gukora show ifo kubanza ukamenya test physique ndatanga iki rero mugena ariko ndakora nta mpamvu yo gukora show nta nubwo mba ndayikeneye okay muga ubu utumiwe muri show bikora now bandumiye muri show no parce que rafite n'indirimbo nshasha indirimbo ziryoshye mfite indirimbo nshasha zo gupresenta office buri chose mfite staff se management uburyo nogendamo ubwo ari uburyo nyene mvuga ati nabwo buntesha agaciro canke rero akugera mu bantu cyangwa ahantu quelque part just bakuba bakabona intege nke zaca bakakubona uko batari bakwiteza ofu muguma mu nzu tugapoesha amarero gasoka avuga ati kwa bundi tukwakunda bikora kumwe tumuzi nikwari mbega wewe iyo nkubu ugira utange igikorwa haca igihe kingana gute mu gihe uherutse gukora igikorwa gishasha haca igihe kingana gute kugira uduhe ikindi gisasi niko novyita so I think umanya wose igikorwa kiba kiri ready ndakirekura umanya wose igikorwa kiba kiri ready no kirekura ntarabye ngo naka yasohoye ngo canke naravye ngo muri no minsi ngo bimeze iki umwanya wose no bandi ready igikorwa kiba kiri ready ndagisohora okay merci beaucoup kuko ASLION ni umuntu ashoboye jewe ubwanje naje ndamukunda ndamushigikiye ko je ndakunda ibikorwa thank you kandi merci beaucoup merci nawe merci beaucoup les familles ndabakunda gos kumva mwaduhaye n'umwanya kudukurikirana c'est link Arlene Alou comme d'habitude Miss Masoi rwamenye musumeno maso y'inyana and ASLION so ciao